Raro mimi sisemi mengine la malmala. Allora, entirely. How about the agency? Entirely. Whatever else. But in both the US, but in mine. I think we're going to have a cascade.
Father, in the name of Jesus, we just want to lift your name this morning. Our Lord, our Master, we honor you, we give glory. We thank you, Jehovah God, for this day, Lord, that you have followed predestined. We want to pray, Jehovah God, we commit the work that's before us. Jehovah Lord, I pray that God, even if we start this work, Lord, as you are preparing today our mother to rest today, Jehovah, be with us, Holy Spirit, be able to lead us. That all that you shall do, Lord, you shall take control. We pray that, Jehovah God, as we start, Lord, even as we end with you, we pray at the end of it, we shall be able to give glory and honor. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Usum. Sering. Up lagi. Yes. Loh, siya. Baon. Laka mo baon. Baon. Siya. Siya.
Halloween hatego. Mo ile la la morale la mo yo biteko. Mo ra yo ko lo mo te den tshwaro le matla le mo yo khala le la. La ha mo mosomo le tati mo metlanke mo ha re me ya pe ga rona ra. Ke wena o ka re tella mpele re mo isa go mpinya ga go e gemeng ka matsogo. Ke wena ra mo tlole mo thora re bula di khoro tsotlhe ra ke o motlanka wa ga go ipegile ha tlo ga mo mosomo wa le tati. Re go lokela ka le bitso le matla ga Jesu Kriste mo le kwa rona. Amen. Ke tsara ka tsama na rona. Entebe le dumedise mo mosong wa gompieno ba rutulane ba ba tlotlegang ba bagano baeng ba rona botlhe ba ba re tsileng go tla kutlong tse nne tsa lehatshe ke re ra le lemoga re a kagosiwa modimo a emele batho ba motswele mme batsadi ra tsena mo tirong ya ga matshwenyego re simolola tiro ya ga mme matshwenyego le buru re tsena mo thulaganyong ya lenaneo la gago go re tswedisa pele mme re gakologa le maabane botsadi re nnile le dibui tse neng tsa bua maikaelelo e le gore re tle re efefosaya nako ya gompieno gore re anong ke setseela ka dibui di le sekae tse di tlebe di ka bua gore re kgone gore re fegole mme ka go sa ding sebaka ke tla kopa temana e leng temana e gatisegela se le ka se kgonang temana tse pedi hela ga ke tlebe ke emeletsa malome e borre motswanageng Matale. Pina yo malome sebaka ke sa gago Mela batsadi ke dumedisa Setswana kana ke itse Sekgowa yo buang fano ke Samuel Kaposha Ngwe yaanong ke rumilwe ke malome motswanageng ke setulane ke molwetse hela o sa kgonegeng yaanong ke malome gompieno mme o ke emeng gape le ga gagwe ke ngwana ga Setuke Leburu le Motladile Leburu ke ngwana wa boraro kwa ga Setuke mme mmagwe o tsalwa kwa Rasese ga se motho wa mo bokana mmagwe ke ngwana wa Baroti mmagwe ke Baroti tlhologo ya bona nna le ena a re ntse ana re ditlogolo tsa Borotsi ke ngwana Mmane
ke ngwana mmane ke ra gore ke tshwere maemo a maloko ya ka lutswa e re ke schoolang mme ona o ke mo godisitse go tswe bonyenyaneng a le monyana thata mme ga e seng go utlwe mathata a gago le ga ka tsetsileng o ntse ko phikwe ya ka leipile bo morwarragwe ba mmua ka bontle ka boeng jaaka mme le nna ga e sala a gola ba nna kana ga e se ke utlwele ditlagte tsa gago le botshelong ba botsadi ba gagwe ba sampe ba le botshelong ke ngwana hela wa barena mme se se tona batsadi la bona ya ka bo morwarragwe ba ne ba mo tsatsanka mme nna ga ke na tsatsanko e tone e kalo ka gore ga se ke berekile mme bo morwarragwe ke utlwile ba mo tsatsanka thata mme le nna ke sampe ke mo tsatsanka jalo ke a bona se a se dirileng mo lapeng ga gona ngwana wa e tshwa mosetsana o dirileng jalo ke bona kae go supa gore tota ne le senata sa ngwana yaanong batsadi nka se ke kgakala kana re gabile nako ko morago nka tloga ka itoma diteng yaanong nkare ngwana mmane go bala ka kagiso amen ke a leboga motsamaisa pele ke a leboga malome le ga o supile motlogolo ga go ka tele nna matshwenyego ke a mo itse le nna hela ka malome nna a mua o mo ya ka le nna ke mo itse ka gore lona ke godile le ene le nna ke mo godisitse o monye mo go nna mme ka se sebaka re tebe re tswelisa lenaneo la rona ga ke tebe ke emeletsa motsadi e bo mme Nono Moitodi ke kopa temana e le nngwe le ena re mo emeletse ka yone no ya leboga no Moitodi kopa temana e le nngwe le re ka mo emeletsang ka yone Ranno o ka Ranno machailo o ka Ranno Baruti babahano, baruti bame, mukanslara.